Hola chicos, los extraño muchísimo. Bueno, me van a agarrar ya sea un cartoncito, un papel blanco pero grueso, una tablita o si tienen un lienzo, vamos a hacer nuestra clase de pintura. La preparan con un fondo blanco, por favor, o lo más claro que puedan. Y vamos a utilizar tres pinceles, eh, grueso, mediano y delgado. Y en un trastecito, en un este cosa de fondo blanco, ya sea también una tapa de topperware, lo que les sirva, y me van a poner los colores. Vamos siempre a empezar a fondear, porque cuando yo les doy las clases llego y ya empezaron a pintar la cosa principal en vez de fondear. Primero siempre el fondo es lo que sostiene la pintura, es muy importante. Entonces vamos a empezar de los oscuros a los claros, si trabajan en óleo y si es en acrílico igual. Entonces yo hice un gris porque mi fondo va a ser en azules, ¿ok? Y entonces vamos a empezar a manchar donde yo creo que van a ir los oscuros. Voy a dejar estos pincelitos, los agarro así. Y empezamos, déjenme los otros pincelitos con tantita aguarrás destilado sin olor, los que usan óleo, y los que no, su agüita, ya saben. Yo ya dibujé aquí unas flores, van a dibujar eso. No importa, esto va a llevar muchas capas. ¿Ustedes creen que con una sola capa? No, va a llevar varias capas. Lo vamos a hacer lo más profesional que se pueda. Ok. Entonces, como ven, empezamos a delinear con el pincelito mediano, y ya cuando sean las cosas más chiquitas, con el pincel más chiquito, obvio. Aquí vamos a hacer unas aves del paraíso, estas flores, pero ustedes pinten lo que quieran. Empiecen no con cosas muy difíciles. Entonces, por ejemplo, acá hay un piquito. Pues agarro y lo vamos a hacer el piquito este. Y vamos a hacer ya los piquitos aquí. Traten de dibujar el fondo con un lápiz que se borre. Después, no haciendo la línea muy marcada, sino muy suave.
con mucha paciencia. Esto es, ya saben, de paciencia, pero ya saben que es muy divertido. Entonces ya se empieza a remarcar. Seguimos con nuestro pincelito. Medianito. Vamos haciendo un tono un poquito más clarito, porque siempre se mete un poquito de luz. Y lo vamos a llevar del oscuro al claro, ¿ok? Pero ya nos estamos dando una idea. Entonces poco a poco vamos a ir haciendo nuestro fondo. Siempre primero el fondo. Y seguimos con nuestro pincelito chiquito. Vamos a remarcar. Siempre les he dicho de dónde creen que va a venir la luz. Mi luz va a ir un poco directa y aquí siempre voy a poner partes más claras y esta parte un poco más oscura. Entonces aquí, como yo puede ser un poquito más claro, obvio, va a ser menos oscuro que la parte de abajo. Estoy solamente marcando, es mi guía, todo esto va a ser mi guía. No agarren el pincel así como lápiz, no. Acuérdense que siempre les digo, esto es largo porque entonces tienes más control. Y siempre vamos a empezar por cosas no tan difíciles como caras o algo así. Vamos a, por eso una flor o un vaso, lo que ustedes quieran. Después vamos a hacer una copa, un vaso. Para decirles bien, porque este es muy bonito para manejar las luces y las sombras. Mira, aquí ya me comí una hojita, pero creo. No importa, la pongo. Y ya vamos marcando.
Todos los días le pueden dedicar un ratito, se relajan, se la pasan bien. Yo estoy usando aquí nomás 4 colores: el blanco, el gris y el azul. Blanco, gris, azul. Ah, no, 3 colores. Así después le ponemos otro. Esto es poco a poquito. Acuérdate, cuando hagan su composición, vean que no estén ni de un lado muy pesado, de otro, ni todos los objetos en una parte, porque entonces se desequilibra, tiene que estar equilibrado. Y cuando el objeto es en el centro, como lo estoy poniendo, con una tendencia aquí un poquito más pesada, en estos puntos vamos a compensar esto, ¿ok? Aquí vamos a compensar con luz, con pinceladas un poco más gruesas, aquí. Y vamos degradando los colores poco a poco. Entonces le vamos a seguir así, poco a poco, ya saben, usando sus pinceles. No nada más se pinta con un pincel, tienen que tener varios a la mano para poder hacer, por ejemplo, aquí los contornos más definidos. Y por ejemplo, con mi pincel mediano puedo ir
vamos a empezar a dejar que se noten las pinceladas. Eso es muy lindo. Acuérdense que las pinturas no se ven de cerquitas. Y empezamos a hacer juegos como, aunque tengan sombras, siempre hay luces que se cuelan. Entonces nos las vamos ahí inventando. No tiene que estar todo liso ni parejo. Tiene que haber contraste siempre. Y es lindo que se vean los contrastes, las pinceladas. Van a ver, pero esto es de paciencia. No en la primera sentada va a quedar como nosotros creemos. Es poco a poco. Es un trabajo. Donde vamos poco a poco construyendo nuestro fondo. Aquí ya estoy dando, para más o menos irme dando idea de cómo le voy a hacer el proceso. Y ya empecé a utilizar el azul. Porque como a mí me gusta mucho el contraste del naranja con el azul, por eso decidí hacer el fondo así. Pero vamos a seguir aquí. Marcando las partes más oscuras. Poco a poco. Voy a agarrar mi pincel delgadito y le vamos a dar. Y no se olviden, terminando, de limpiar los pinceles, porque luego se echan a perder muy fácil. Y acuérdense que es nuestro instrumento de trabajo. Y que ahora tenemos que cuidar muchísimo todas nuestras cosas. Entonces voy a cambiar por mi pincel más grande para irme un poquito más rápido. Y aquí le voy a poner un puntito de azul. Y ya ustedes le van poniendo el fondo que quieran. Y mañana continuamos. Bye.